Ka kipah e gift ka mu na vin, papa vin gift ei pe. Nute nikho kipana jal a chu na. Kipana hanu. Kipah e. Nute nikho hi jal a chu. Gift neocha khat ga kibol mai mai hi na. Nikum a chu te kham kham in kani bol hanin. Chulai a chun theitui som khat man ham khat kani don sa na. Sumi te ho jouse, nabonchauvin nute nikho chibai kanu toh kahin bol hane. Tuni kum 2025 nute nikho eipui galkai u masapen in Pathen loupina kahin pe masapen in. Tuni nikho a nute nikho hi toh lhon a, ka penna kanu toh, tuni nikho a hi video chomcha kahin sem hon ding ahin. Ngailut nei tah a pat a pat a chichan hin vetpeh diuvin kahin tem uvin ahi. Tuni nikho a hi lai sunga hi gift neokhat kanu kahin bolpeh in, asunga um hi ipi ham ti jong chu nahet nom diu ka tahsan in, hijeh chun apat a pat a chaichan ve ding kahin tem uvin ahi. Tuhin thudang seilouvin, kanu gift kahin pe a, aman unboxing ahin bol ding, asunga um ho hi ipi ham ti ho chu ihin vetkhom uva le hung kichaipi ding ahi tan na. Tuhin thudang seilouvin, chomcha simple tah a ahin bol diu hijeh in, pedohna, kipana gift ahilou le nute nikho kipapina jal a chu kahin pedoh a, in vetpeh diu hite. Hihin, asunga gift um chu che tan na. Le tua hi ama kahin pe tai. Ka che dei bol. Hi dei tan. Sunga hi. Tua hi aman unboxing ahin bol pe le. Kipah le hon ni chang ahi na. Kipah e. An khel e tai vet diu hite na. Neokhat hung kap nai tan non. Ipi ham vet diu hite. Chu hoi agom hoi chap keh ta na. Agom hoi chap. Agom chu chap le hung doh ta le. Hung doh ta. Asunga hi ipi um ham. Keiman kahin sem a, kahin bol hi a, kei doh ta. Unboxing bol le, leu te ipi um ham sunga hi na. Thanei sun sun an khel ding hi. Khat chu mang tang, kachi chu, kachi chap keh ta. Kachi ngai nalai ho. Kachi lou le ya, na tha na. Na bol keh jou lou ding boi, cha cha. Asunga hi ipi um ni veu vo, ni veu vo. Nekhat kinung kit tan, nekhat kinung. Amang dohsah ta, na piang, amai hong dohsah ta. Keta, keta. Asunga hi ipi um vet diu hi. La ro kit ta chang cha. Chu koi ro na, chu koi ro kit ta. Mun thum la kichu ne he. Gim nei mo mo. Abon an khia doh de he. Abon an khia doh ding, apa para man an thin su pai pe re. Ipi an lo ram, alui pa la doh a, chi an ki in vet diu he na. Kilom nam, kiti nam diu. I vet pai pai ro, abon a i chai doh ro he tu na. Alui pa chu la ro an la, chun kikil ta. Sam chu khat ve. Alui pa khat ve. Sam kile he o, ve sa tong hanu khat ve tu. Ka kipah e ti ho, kipa thu sei ta. Gift. Kap na ta neo khat non, kipa thu in sei ta neo khat chang hanu. Ka kipah e gift ka mu na vin, papa vin gift ei pe. Chu chu han khat ta. Kikil ta. Wa, hoi ye. Kap ta non khat ve, lai kitin na. Kilom nam. Hoi nam non. Ta ve ta lang hin chang han kap ta. Ngai ta ve ta jo le. Ngai ta ve ta. Kipa min, hichan chu video chomcha iga sem thei u hin tin, nute nikho kipana jal a chu na. Kipana hanu. Kipa e. Nute nikho hi jal a chu. Gift neocha khat ga kibol mai mai hin na. Nikum a chu te kham kham in kani bol hanin. Chulai a chun theitui som khat man ham khat kani don sa na. Chu ei jing tukum a hi samkil hung kisem pi hin na. Samkil na ma chu he. Chu he bazar a jong keima tan ka ga na na. Ichi dei nan te ta he kan la pi hin. Tuni na ma na dei in ka kipah in. Pathen damna eipeh diu kinem in. Kum kit kum 2026 jong le dama chi sanga hoi jo pha jo, gundoh boldoh hi thei dingin Pathen in damna eipeh uvin tin, eima pui uvin tin, Pathen damna eipeh uva hile, chou teni jong hi, mi ni jong hin na, amani jong hi kahin jaosah ding, kahin gut teitei ding hin. Ipi ham, ipi ham, nol lo kinei lou jeh hi na, sum akim, sum mu akinai lou jeh hi ipi ham, dei banga hi, ipi ham, i u te, i nu te ho hi, kiloppi nom a, kibolpi nom a, kipana hi kisim nom hi na, dei banga kisim jou ji pon hijongle, Pu Chongneo le, ka u, Chingnun jong ihethem lhon intin, idam uva ahile, kum kit kit jongle, in bol thei le diuvin, amani chunga jong thilpha kahin boldoh thei le dingin, Pathen in kei jong eima pui hen chu kasei nom intin. Tunia, a main a in bol nom u chu kanu samkil ahin na. Samkil ho pehdohna inei jou tah jeh in, jouse, neihin vetpi jeh uvin jong nangho chunga jong kipa thu kahin sei uvin, nabonchauvin Happy Mother's Day, man uvin lang, ana damsel tauvin, kakipah e, bye bye bol.